Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lorenz. Sa maragsakan si PNP, Gabuta Sipud, natapuan iti Quaresma, kaya guspasit, dagitay krimen, abat kasama iti bukod nga lugar, partikular, iti regular traffic accident. Iti lang weekend, Idol Lorenz, kaya may bilang peaceful, Gabutawan, dagitay ni Maldit, Credit Police Journal, insidente, Dumang Police Station, iti Intero, nga probinsya ti Ilocos Norte, malapit lain. Kalito na tiliwan, gabupa lang iti dileg, iti warrant of arrest. Iti kalman, dati panakaiwayat, iti Palm Sunday, wano Domingo Ramos, iti St. William's Cathedral, iti kadong iti tao, ay Lawrence Ket, at damat iti kaming iti pulisya, nga naka-standby iti mismo, malawlaw iti simbahan, malaksit iti PNP, at dapat iti paramedics team, the Department of Public Safety, nga nagpapantay para palang iti seguridad, dagiti umili, nupay, naglawan tayo nga pagpasit na amang, kumparat na palabas na tawin, iti kadong iti bilang, matandar iti Palm Sunday, iti first mass, iti St. William's Cathedral, iti Sulat, iti Lawag. Iti dahil itong aldaw, kaya tameway tumatin iti stand of ceremony, ay kaming iti tourist police, iti PPO, para palang iti indap na destino, ay iti nagduma at ang public places at pagturungan ng turista, iti reto yung Semana Santa, mangnamnama iti PDRMC, iti provincial government, Ababayan di iti tulong, di iti kaming iti pulisya, ito pantayan, di iti pagdidigusan, paper resort, beaches, kinadumapay, nga pagpaspasyaran iti probinsya, para palang kalatoy Semana Santa. Apala iti PNP, kalatoy motorista, masabol nga laglagipen, double check, di kitay makina tiluglugan, kung kasama itong kondisyon tiluglugan, ito maliklikan ti aberya ang kaso lang, nga di iti panag-trouble iti dalan, nga inda pagturungan, keng ti amin, kondisyon iti agmaneho, iti maliklikan, iti desgrasya. Pagkain ti nagsapa, nga rakurak iti PNP, di nakalabat nga lawas na, nga masabol iti plaganada, anong namayin iti PNP, nga awan, dagitay amto walinsiren, kamurnanat disgrasya, basama, iti reto'y panakangilin, iti Semana Santa. Damag, pelang manikot ang mismo ti PNP, tinating ang Martes, ito Lunes Santo, Idol Dennis Alipio, Tatap, IFM. IFM News.